Kakrung Tissopi lapen Charne Terangpi kerap kachehangpon. Arphek katiki pen lokta epok chepangreng un. Dongkamukam PNV High School along lo keronpon longle amen pen thanbang atum school ahem along juidam chotchot. RYA kongchunbang Bimol Singnar lapen AJD maiphu Angtong Phangcho atum pen kesodet Nong-E Timung aphan tangka kepajirdam. Ingdeng hini Kiling Nokhum Chingrum Amei kapeman. Kardom, pini Prime Time thanbang pini Limalin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Dhansiri MAC constituency keparlopon Dilaji Birla Ram Terang arong amekar Karlitang Sar-ik Teron achor Charne Terangpi ningkan kep sose akeng kedam un-e. Lapen Rokchom Terang arong Kakrung Tissopi tame amek ningkan isi sose lo kachecharche akeng tame dam un-e pusi alanglitum pen pherangke aphan chethanpon. Banghini akeng kedam un-e ajok barpi barso setame kedam un-e pen son suri akesung chechak nanglo. Adunthu kethekdunde lapen kerapdun abang kavedet ajok sorkar pen tame kipipon akerap longdundedetsi manlo. Lasi puthot thek muchot ri muchot atum aphan mate jakong kedo abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan tame kerap kelongji aphan chiningripon. Bureau Report, 365 News, India. Karbi Anglong havar arlo arphek katiki pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan midu tudet ta klem chepaduk pen epok mate hemtun isi kecho kejun aphan ta reng-i un. Jongdam me Karbi akhei atum ta non kedo-olo puvoiphit seta Karbi Anglong Autonomous Council keja atum bren selam pen hongsalon pon avarsai selam ponte kemesen ale longponjilang. GST amen pen midu ta longri aphan pangrum pon longjilang. Ahok kethek kere atum ta do-olo puvoiphit seta sorkar pen voreng anghoi anuttin aphan pipon thekthedetlo. Seta sai kachotiki pen ta epok chepangreng un puke Chokihola havar arphek katiki arat atum pen klardak pen chiniponlo. Lapen chinidun nangpo. 365 News India Karbi Anglong Network apherangke Moses Teron pen havar kahumridam ahut kethekponlong ilin pen sika phokep kechojordun. Arphek katiki ponbom abangphu John Phangcho lapen Mohon Teron atum pen ale kelong lapen kachepaduk nang ason puthot pherangke athengno chethandun. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. West Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi along kedo Dongkamukam PNB High School along porphai kre-isi ra minute kep lengdet ta thanbang atum pen lo emek ta thanponpedet. Thanbang atum kapathepon lo ronpon longvangvelang kopusi thanpon thekpo ma pusi 365 News India Karbi Anglong Network apherangke Kelvin Terang pen kehumridam ahut thanbang atum pen chethanpon. Pinpur me lo thanbang atum ke aningkan ningkan pensi nangthanbom vangbomlo. Lo thanbang atum chinilo kavedet ahut kopi koson pensi kethan me-an thanpon nangjima puke bonseta pini thanbang atum osomar lo pathek nang pu kar-iponpedet ajok school an dam pen kejuidam chochot asonsi mandetlo. Lapu-an kejoi asai mek selok het pen school pali damde pinpin pen ta bainong longponbom. Lapu-an kareng me asai chainong kevi abangphu sarmen pen aphrang pen lo kethan asai anat patebok dundedet pu aning chepadukpon. Mosatlang along bang ko-ansi longri osomar atum mesen nangthek pen chepa-undunji ma lapen college along anghoi chepalong undunpo ma. Lake mo kevangji arnisi chiniponpo puvoiphit seta cheroktok arat atum mo oso prakjang-et aphi marthinpon ale ave puta chethan rinti. Dongkamukam pen Kelvin Terang, 365 News, India. Bornirjar Namlangpi Langtuk Kiling arong along patumi ingdeng hini Kiling Nokhum Chingrum Amei pemanpon. Patumi labangso amei Samson Kiling lapen Sar-et Kiling atum lama ingthurponsi sai pangchengpon. Ingdeng hini Kiling Nokhum Chingrum Amei kapadopon along Karbi aron ban aron pen Christian aron pen Arnam aphan ingdukponsi hirjume ta chohangpon. Adunthu rat amei charipon Samson Kiling lapen Sar-et Kiling ahin pen mei kepha lamthe jaipon. Labangso along patumi ongdung gaonbura, sarkari gaonbura lapen Kiling akur atum do-an chetongdun. Puthot chikimo asai dengpondet aphi Kiling asor kopu koson pen nangplangdunsi adon arap pen pirthe kedodun alam temo heihui chethanpon. adunthu kachetongdun kiling akur do-an chepachini chepangtheksi phusar phisar aphurun chepangthekpon rinti. Penang an alam chingvai chingsai pedoponsi chora nisan chojun rapetsi Kiling Nokhum Chingrum Amei ingtonpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News, India. Deng. Lasi song deng kachariponji aphan neli thekthedet sitame, nanglitum bangphutin along pen hirjume hangsi, neli labangso amei kachariponji aphan mei anghoi dengpon-iklo. Mei, agenda ateng pen deng isi A lake chikimo apor. Lasi bangphutin sitame malomso thur pen itum ta tirim do, teram do. Dei. Apotsi minute isi, ning isivet pen ingsamri pen chikimo nang, si la kadokave ta thur pen. Manja pen Dillai adak mile 14 Dikrong ahavar Kathar Ingti arong amekar Babu Timung lapen Purnima Teronpi atum asopo adak vam amen Nong-e Timung, arta ningkan 12, alang kedamtang ningkan 4 pen keso kechelonglok ajok penang an kesung chechak nanglo. Kachethan ateng ke keso kelong ahut ke asapsap angbopso si kelong. Bonta aphi ke amek ingdangbom ajok achethok akeng dak ajo anta amek chemanlaplo. Bonta isi hini dovai hidun pen akeng dak lapen achethok an ke melo. Bonta aphi ke akengphu alongsi amek dothulo. Non ke akeng anta dam un-edetlo, laso ajok Nong-e Timung abang keso chechak nanglo. Lapen asarbura Babu Timung abang ta kedukdet ajok se chelang longledetlo anparta kedamtang Ruini aphrang thengpi arong pen keklo ajok non ke akesar abang ta keso chelang imovedetlo. Laso ajok RYA kongchunbang Bimol Singnar lapen AJD amaiphu Angtong Phangcho atum pen asapso kerap pajirtekang lapen kesodet asarpi sarbura atum pen kachoro pajirpon anparta keso kachelangji aphan man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM, MAC atum aphan ta kerap chohangpon. Lasi komane ning keme pen kerap kepaleji aphan bank account 7443010042308, IFSC PUNBORRBAGB. Kenangsot birta keripji aphan 6026377493 along kahumriji aphan choningripon. Staff reporter Debram Kathar, 365 News, India. Komantu aningkan pen lo? Neli aningkan abang ke chipu thekthe sitame, laso oso school kepadun, ladak rong school, LP school along padun. Class 3 aningkan pen lo keso kecholong. Halaso arta ko-an dolo nang? Arta ta neli ke menmen purhi thekthe. Amen ke? Amen ke Nong-e Timung. Akeso ke kopi akeso lo? Akeso amen ta neli ke chinine, doctor along batai si paklang damlo. Anke doctor atum, pine 10-15 hajar nangji pu amat neli ke doctor ahin abang chelang thekthedetlo. Emethang aron si lapu Karbi aron si chelang poi pai si chelang chot anvetlo. Akeso abang ke kopi akeso, mane konat lo keso ke? Keso ke la kecheng ke ladak, abip along pen henlo. Dak pen henlo kecheng. First abang ke la hiyamso pine ason vangphrop abang bethe ta amat anke, non aphi abang ke la abip along ladak, ason ingthum chirik so ason vanglot dak kemen dolo. Anke ladak pen neli laso apot sor. Pini abirta lapu-an si kangton-iklo, ajo keme, kardom.